哎，你也无甲阿妈叫我，阿妈无想到。哎，啊。Halo teman-teman semua, gimana kabarnya hari ini? Semoga kita dalam keadaan sehat semuanya. Kembali lagi bersama saya Wulan di Taiwan. Hari ini saya mau ajak anak-anak ke rumah neneknya. Dan katanya nanti di sana mau beli KFC. Jadi saya udah pesen di internet, di aplikasinya. Dan sekarang saya mau ke sana, ikuti terus ya.好，哦，我要糖，那个糖醋哦，有了吗？糖醋酱吗？哎，对对，还好。nah, teman-teman, saya udah pulang dari KFC-nya ya. Anak-anak udah nggak sabar mau makan KFC. Meme, pukaimo. Ah, 好，好吃哦。teman-teman, mari makan.来，妈妈来，来来，家里。啊，家，那个是阿妈的，来这里。你要不阿妈走啊？阿妈不会走。他怎么没有那个什么甜辣酱和那个可可米？哦，没有给我吗？你那怎么弄？那没有的。没有。没有吗？去台中也是吃这个哈，哦，好吃哦，这个比较大，这个哈，妈妈我来。昨天我小弟找他，我还没看到那个。来，接下来妈妈喂。不见，妈妈昨天不见了这个。妈皮皮是皮和皮皮呀，阿妈个皮皮不能吃太多。不好吃。嗯，什么？
哎，可能我在家里过来。家里啊？去读书啊？我去读书啊？啊，那那没关系的。他今天开始去读书。有了他就会过来呀、啊。我在讲家里没有吃到六打才去读书。你要吃两只吗？你要吃两只？够、嗯。啊啊啊！可以玩。一张鸡。这里是几只？一只鸡腿，一只鸡翅啊，没关系啊。好了啦，可以了啦，我可以吃哎。是吗？阿奇翅膀那时候谁吃的？小的是家里拿去吃。我吃大的，他吃小的。啊，他就一只一只鸡腿，一只鸡腿。好了，不要吃了。一只鸡腿。小朋友们要吃，小朋友们。嗯。好了，不要不要不要买了，不要。这个蛋挞一盒就两袋吧，如果这个帮助买这个就两袋吧了。Udah teman-teman untuk vlog kali ini mungkin cukup sampai sini ya. Jika ada salah kata dan kesalahan, mohon maaf. Sampai jumpa di next video. Bye. Bye-bye. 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 Bye-bye.